Dime. ¿Por qué será que duele mucho La quijada? O sea, sí me han dicho que porque en la noche presiono ¿Ah, bruxismo? pero es demasiado, o sea, ya me... ¿Pero sí haces bruxismo o no? Pero me ¿Sí haces? hasta el Bueno, ojo ya... busca. Fíjate en dos cosas que yo por experiencia activan la mandíbula. Una, si haces bruxismo es querer morder a alguien. Busca. Puede ser tu pareja, tu hermano, tu hermana, un hijo, que de coraje te trabe las quijadas. ¿Encuentras a alguien? Puede ser alguien que no hayas Sí, dicho. no, puede ser alguien que no hayas dicho, el vecino, o una amiga de mi hermana metiche. Bueno, hay que ver desde cuándo y si esa persona estaba allá. ¿Sí ya estaba? ¿Cómo? Cuando tú empezaste con el bruxismo, ¿esa persona ya estaba? Es que siempre he apretado así. ¿Siempre? ¿De toda la vida? Sí. ¿Desde niña? Sí. Bueno, entonces mamá. Ah, sí. Sí, busca a quien tu mamá quería morder con. Pero a ti también te hace sentido, porque te dije, dice, sí, sé quién. Te hace sentido. A lo mejor le digo a alguien, ¿quieres morder a alguien? Va a decir, no. Me dio risa porque... A lo mejor ella quisiera patearlo. Pero tú... Y va a haber temas de mordidas ahí contigo, ¿eh? Si le busco, va a haber a lo mejor que te mordieron a los 5, o que tú mordiste o mordías a los niños de niño. No lo sé, probablemente. Pero busca a quien quisieras tú morder. Y todo el que tú tengas ganas de morder te va a activar el bruxismo. Sí, no me dan ganas de morder, o sea, me dio risa. De coraje, pues. Ah, ok. ¿Me explico? O sea, no es que vayas a físicamente querer morder a alguien, pero es como cuando me trabo de coraje, ¿no? Es esa parte. Entonces, si tú mordieras, se te fuera el bruxismo. ¿Aquí no sirve que te muerda? ¿Y qué puedo ¿En el día no morder? pasa? ¿Un hueso o algo así? ¿En el día acabas adolorida? No, sí, ya ahorita no se me quita ni de día A ni ver, de noche. buscas cosas. Nada más así como para no dejar. Último. Hay cosas que tú vas y tienes que hablar por culpa de otro y es muy a menudo. Vamos a suponer, tu marido le gusta ir a las apuestas, se gasta el dinero, entonces llega a tu casa y te dice, ¿qué crees? Me gasté la colegiatura. ¿Puedes ir tú a hablar al colegio para decir que pago la próxima semana? Y ahí vas tú. ¿Te resuena esa historia o no? No con él, pero que tú a lo mejor por tu hermana. Tu hermana no pagó o no fue o no explicó y tienes tú que ir a hablar en su lugar. Pero no necesariamente de dinero. No, puede ser de cualquier cosa. Yo soy la que tengo que ir a poner mi boca a dar explicaciones siempre por otras personas. Ah, sí. ¿Te resuena eso? ¿Ubicas quién es la persona que hace eso y tienes que ir tú a hablar por ella? ¿Sí la ubicas? Bueno, tu dolor de quijada es para que no tener que ir a hablar por ella. ¿Te hace sentido eso? Ok, es eso.